Эртте-эртте бир чегетде эки джуджу джашагъандыла: Байдымат бла Исхакъ. Аланы эки балачыкълары болгъанды: Мариям бла Умар. Бир кюн Байдымат бла Исхакъ джумушлары болуп, уллу шахаргъа кетгендиле. Сабийлери юйде кеслери къалгъандыла. Юйлерини аллында уллу тала болгъанды. Ары чыгъып ойнай тургъанлай, Умар аягъын терсине басып аурутханды. Эгеччиги болушуп, юйге киргендиле. Умарны орундукъчугъуна джатдыргъандыла. Ала бла бирге ойнагъан нёгерчиклери, Умарны къууандырабыз деп, анга саугъала келтиргендиле. Бал чибинле бал келтирип ашатханла, каскала суу келтирип ичиртгенле, къоянчыкъ быхыла келтирди. Айыу келип, аягъына дарман салып, аягъын байлагъанды. Четен бла бир наныкъ джыйып келди. Чыпчыкъла мюрзеу келтирдиле. Алай этип, барысы да болушхандыла нёгерчиклерине сау болургъа. Атасы бла анасы юйге келир заманнга Умар аякъчыгъы сау болуп, алларына чыкъгъанды. Эгеччиги Мариям биргесине чыкъгъанды. Атасы бла анасы хапар айтханды аягъын аурутханыны юсюнден. Атасы Исхакъ болгъан нёгерчиклерин къурманлыкъгъа чакъыргъанды. Барысы да джыйылып, нёгерлери сау болгъанына къууаннганла. Бирликде тирилик.